N tɛha Kambɔntiŋ polo ŋun zaaha mi tɛha ni Faransi o bi piiri naa. Di pala yaha naa kɔŋko n-chɛ m-bi so yɛn bɔ nim n kɔŋko m-piiri naa m bi tɛha ni di Southern side bi piiri bin kpali bin bɔ nim. A mi ti nya ka paɣa n-gbaari naa amaa. Kpɛma m-be tiŋa. Ŋɔ n-nyɛ ti duu ŋɔ lanima jina duu ŋɔ zaaha yaba ni di ba ni di zuɣulana. Ŋuni n-nyɛ n dan Yaa Naa Yakubu so ŋun pahi buyi, ŋuni m-bɔŋɔ ŋɔ. Ŋun ʒi n dan Yaa Naa nudirigu zuɣu ŋɔ, ŋuni n-nyɛ Kuɣu Naa Abdulai Birema. Naa Yab Kuɣu Naa m-bala. Ŋun pa Naa Yab Kuɣu Naa zuɣu ŋɔ maa, Naa Yabi Tuɣiri Nam m-bala maa. Ŋun pa Naa Yabi Tuɣiri Nam zuɣu ŋɔ n-nyɛ Gomli Namo Naa, o kpaŋla m-bɔŋɔ ŋɔ maa. Kpatii Naa m-bɔŋɔ. Yoo Naa Tumo m-bɔŋɔ ŋɔ maa. Naa Yab Toli Naa, Naa Yabi Naantɔ Naa, Naa Yabi Sunsɔn Naa, Naa Zo Maliba, Naa Bapiri Miɛŋlana, Naa Bakpɛm Kɔri Naa, Naa Bakpɛm Dimɔn Naa, Naa Bapiri Pisuɣulana, Naa Bapiri Zandulana ŋuni n-zani Karigi Gbaŋlan zaani. Katinima, nanim bi Dagbaŋ nam kootu ŋɔ, nanim bi 42 ka n-tɔri jina duu ŋɔ ni. Nanim maa zaaha yi kuli laɣim bɛ nyɛla 42 ka. Zuŋɔ ŋɔ dabisili ŋɔ, ʒii ŋɔ ni ʒini maa, nanim maa bɛ bi shɛba bi tooi kana. Di zuɣu bɛn tooi n-kana mitin ŋɔ ni bee laɣim ŋɔ puuni nanim bi 45 n-kana. Di zuɣu 45 maa n-nyɛ na shɛba ni zaŋ n-wuhiya ŋɔ maa. To jina mi tɔbu soli zuɣu ʒii ŋɔ maa mali yiko ka bɛ tooi ʒini n-gbaai yɛlli kam zaaha zaŋ chaŋ duu ŋɔ tuma polo ka di nyɛ di nyɛ zaashee. Tɔ! Din din pahi pumpɔŋɔ ŋɔ nyɛla, din yɛn kana pumpɔŋɔ ŋɔ nyɛla ti duu ŋɔ President ŋun nyɛ Ndan Yaa Naa, o nyɛ saamba ka o jintɔri kpamba lan laɣim o shee ni yaha. O ni di o saamba maa mini jintɔriba alizama zaŋ chaŋ ʒii ŋɔ puuni. Tɔ! Ka a miŋ o mi ti di li, di tu kamaata ka n teegi daliri shɛli din chɛ ka laɣiŋgu ŋɔ ti laɣim. N dan Yaa Naa daa yulimi nya ka di tu kamaata ni laɣiŋgu laɣim kaman zuŋɔ ŋɔ yi ni laɣim shɛm ŋɔ, ka yi tooi ʒini m-baŋ yi ni yɛn kpuɣi so shɛŋa, ka yɛl shɛŋa din be Dagbaŋ ŋɔ zaŋ chaŋ ti nama polo, ka yi baŋ yi yɛn laɣim ʒini n-chɛ ka di nyɛ dooshee shɛm. Ka o daa tɛhi di puuni kaman di bi tu kamaata ka yi mini o kɔŋko ʒini, di tu kamaata ka shɛhiranim beni zaŋ chaŋ yi ʒii ŋɔ maa puuni. Bɛn gba bɛ dahaŋkaya ni nyɛ shɛli, bɛ ni lan zaŋ n-sɔŋ ya ka pahi ya yaha. To di zuɣu ka o daa niŋ yiko ni m mi tiŋ ŋɔ maa bee ʒii ŋɔ di sabimi gbana m-boli li zali zuŋɔ dabisili ŋɔ. Di yi bi tooi naai zuŋɔ, biɛɣuni alizumma ŋɔ din naai. Ka daa lan niŋ yiko ni o bi shɛba bee yi bi shɛba bɛn ʒe zaashɛhi ni di tim ba gbana n-ti ba lahibali kaman zuŋɔ mini biɛɣuni ŋɔ maa minti maa beni zuɣu bɛ zaŋ n napɔna n-kana nti nya. Yin yɛn to jina maa shɛm. To dalili shɛli din tahi sakatirinima ŋɔ maa na ka yi mini ba ti ʒiya m-bala. To di zuɣu n da nya naa o ni mali marihabi zilin shɛli o ni zaŋ li n-tin ya. Di niŋ nyaɣisim pam ŋɔ dabisili ŋɔ ni nyɛ sal shɛli ti yɛn liisi mɛmba shɛba ban yi Accra ti pahi ti yɛn liisi mɛmba shɛba ban yi Tamale ni shɛba ban yi bɔba zuɣu kana ni bɛ ti nya ti ni yɛn ʒini zuŋɔ dabisili ŋɔ ti miitinim zaŋ chaŋ Dagbaŋ yɛli muɣisira ni yɛli maa ti ni yɛn niŋ shɛm mali li shɛm. To ti ni tooi zaŋ sɔŋ kaman zuŋɔ dabisi ŋɔ ti ni yuui tab nina ni ti shɛb gari yuun pichipichi ti bi tooi nya taba. Di nyɛla majiligu. Shɛb gari yuun pihita gba. Di puuni ka bɛ lahi ʒɛla zaɣisi kara ni din tooi yina ti mali Dagbaŋ biɛhigu. Ti bi tooi nya taba. To di puuni yaha ti tooi niŋdi gbandi bɛ kamina ti ʒiina ti bi tooi nya taba. Ti gbaari wula di bi chana. Zama zama m-beni. To zama zama ŋɔ mi di ku tooi mali biɛhigu pahila ti laɣindi jini. Domi di nyɛla mabihili ni taba. To binshɛɣu din chana n-ŋɔ daa yi kana, din pala bɛ laɣimmi jini m-bi tɛhi ni gbaabu ni bahi. To di puuni maa ti zahim Dagbaŋ labiri nyaaŋa. N tɛha ti zuɣu gari bɔŋ gba m-bi tɛhi ni yɛltɔɣ shɛli la tuun lɛbi tuun shɛli la kana Dagbaŋ m-pahila nama zaba. To nama zaba ŋɔ mi di kana ti kpami m-kpaŋ Dagbaŋ di labi nyaaŋa ti ni daa yi be tooni. Bɛ daa yɛn bɔhi kali biɛhigu bimbɔŋɔ bɛn kamina ti bɔhila Dagbaŋ. Zuŋɔ di lahi kani. Din pala ti yimiya na ti kumya taba, zaɣila ŋɔ n-ku di vi. Zaɣila ŋɔ ni Naawuni bi yɛli ni n dim vi, dini n-kpalim ti Dagbaŋ. Dini n-gbaai ti guhigaliga ti dɔni kpɛhi ni ti bi boli taba laɣim ʒini. Ka din dee kuli nyɛla ti kuli yɛn gubila yi man je zaɣila kola yi man kuli jɛmi m-bi tɛhi ni Dagbaŋ din chaŋ tooni. Bɛn pun garila daanfaani la ti zaaha dira, bɛ mi tumla la ti yuli di puuni. Bɛ ni daa tum zali shɛli la ti yuli di puuni, n mi tum gari lala. Bɛ daa tumla lala, di tumla la ti tum gari lala, di time maa, bɛ saha maa yɛm daa na kani. Amaa bɛ daa mali haŋkali gari ti zuŋɔ. Ti tooi zaŋ li sɔŋ ni bɛ daa mali haŋkali n-nyaŋ ti zuŋɔ yi bimbɔnima. Dama binshɛɣu din daa yɛn niŋ yaa naa ku tooi gbaai yɛlli ka di pa lan so mi lahi yɛn ni o ni gbaai shɛli maa di ku niŋ. Yaa naa ku tooi gbaai yɛlli ni bimbɔnnim so chaŋ ti gu soli yɛn ni di laandi kuli n-tɛhi ni ti kali so zuɣu di bi niŋ. Dama binshɛɣu din nam ti zaa ha nyɛ bimbɔnnim, Naawuni nam ti zaa, ŋun mi lahi kpuɣi ti na ti zaŋ ʒili di kɔtɔsi ka ti zaa saɣisiri maa. Di mini tim na nyɛ bimbɔŋɔ, yaa naa ku mi ku tooi leei so ka saai bi lan tiŋgbani ni ti yɛli ni ŋun gba ni tim leei so la, bɛ gum o soli n-tɛha din saɣim luɣili kam. Dinzuɣu a ni bɔri ni zaŋ sɔŋ m ma bi shɛba bɛn yi Accra maa ni bɛn yi Tamale na n-nyɛ ti karachi bihi bɛn be bɔba zuɣu ni bɛ yim zani Dagbaŋ lab nyaaŋa. Ti mi bɔra di tooni chɛndi. Ti bi kabila ni ti gba ti zaa bɔrimi ni zaɣa ŋɔ ti ka ka bɛ yɛli ni, Ŋun daa o ni daa ŋun gba daa kuli chɛ ba zaŋ zali nyaaŋa zuɣu ti maani zaa ti bi saɣim ni nyaaŋa gba ti yiɣisina ti nya saɣim bahi ya. Dinzuɣu ti ni chɛ tab paya ka baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. Di nyɛla malibiɛhigu yɛltɔɣa, di bi mɔɣiri nir kam. Ka so bini ti zaaha bini, amaa di nyɛla hankali ni ti ʒini Baabuli mɔnima ti chɛ tab taya ni biɛhigu. N-chɛ ti ni gbubi shɛli daaha gbubbu maa ti labi nyɛŋ ti bi yuli di puuni, amaa ti ni yuli Ghana zaaha. N-tɛha Kambɔntiŋ polo ŋun zaaha mi tɛha ni Faransi o bi piiri naa. Ni pala yaha naa kɔŋko din chɛ m-miitin so yɛn bɔ nim n kɔŋko m-piiri naa mi tɛha ni the southern side bɛ piiri bɛ kpali bin bɔ nim. A mi ti nya ka paɣa n-gbaari naa. Amaa kpe ŋɔ ni pala yaha naa mi tɛha ni so n-so o yɛn bɔ nim. Yaha naa m-piira di nyɛla din nyɛ shɛm. So mi ti yɛn nira kani mi n-shɛ o bɔ ni o birigila ti kani maa. A mi birigila ti kara yɛn bɔ nim ka yaha naa ka a yɛn birigi. Nyɛ maŋmaŋ gba dini la ka a birigi chani. Dinzuɣu ti ni gaŋ m-mali li zali ka di na bi saɣim hal ti kpe puuni. Ti ku tooi chaɣisi bihi maa ti m-paana ti bɛ bi nya binshɛɣu ni bimbɔnnim. Bɛ mi ku bi nya binshɛɣu di simi ka bɛ lee gbubi ka la ni bɛ yaannim ni banim ni pun gbubi shɛli ti gari. To din chaɣimi gba zaŋ li sɔŋ m ba punim bɛn be Accra ni ninsal maa din lee zaŋ sɔŋ ni nanim maa. Ŋɔ din nyɛla mabihili yɛtɔɣa n-yɛli mi. Ti bɔrila maligu soli zuɣu, ti bi bɔri zam. Ti bɔrila maligu soli zuɣu, ti bi bɔri biɛɣu neeya. Tiŋ yaa ka zabi yaa ku taba. M bi tɛhi ni bɛ chɛ. Yɛliya ni bimbɔnnima, ti di yuuniya ni bimbɔnnim yi kpɛrimi bɛ yaa ku taba ka ti mi zaŋ li kula ni ti paɣisi ŋmɛri tab kura. Din chɛɣu n zaŋ li sɔŋdi ti yuuniya di puuni. Hali diri kuli bi paai a yaaŋa kola a yaai ti kpe o nti pahi nam maa, amaa di simdi ka a ti li jilima ni biɛhigu din chani shɛm. Ti mi bi suhuri bɔri zuɣu biɛɣu lala. Bɛ chɛla Dagbaŋ Ayumbɔnnim Ghana zaa bɛ nyee nyɔnsi. Ghana zaa bɛ nyee nyɔnsi n-zaŋ li sɔŋ. Bɛ nyee nyɔnsi. Di saha bɛ yihi ti mabihi maa ni bɛ kana ti duli ka ti baŋ ti ni yɛn ʒini n-gbaai ti biɛhigu maa shɛm. Din paai bɛ bɛmbɔŋɔ Ghana ŋɔ mi bɛmbɔŋ nim bela ni Dagbaŋ n-tuɣila Dagbaŋ din pa binshɛɣu gba Dagbaŋ. Bɛ chɛla bɛ ti yuya di zuɣu n-baŋ ti ni yɛn gbaai ti. Tɔ! Di pam beni bɛmbɔŋ nim bɔri di zaŋ sɔŋ. Di yɛla maa zaa kuli nyɛla yɛlizoli in affairs. Di pam beni bɛmbɔŋ nim Islam mini puli liiri ka di kana lala. Di be ti yi bimbɔnim bi chaŋ din chani shɛm. Dan bi di yɛm in affairs same thing. Bɛ mini kpe kootu gba ka kootu zali di biɛhigu ni nyɛ shɛm miti. C Bushɛɣu in affairs. Ti sila liya ti bi bimbɔnim. D Toliŋ tali in affairs. Ti mini tumdi tuma di gba daa beni even though daa yi palli ti bɔrili shɛm. E Burma in affairs. Toliŋ what Burma bimbɔnim yaa di gba di beni di puuni. To di pam beni bimbɔnim n na kali kpɛŋɔ di tumla ti yuli di puuni m baŋ ti ni yɛn mali shɛm ka maani shɛm. Chaŋ n gba zaŋ li sɔŋ ni ti lee yuli di zuɣu zaɣili baŋ ti ni yɛn tum ti tuma shɛm. Ti zaaha bini ka yaa naa bini ka yaa naa ŋun ʒiya ŋɔ ka o bini ti zaaha bini amaa di mi nyɛla hankali n chaŋ n zaŋ li sɔŋ. Ni duu ŋɔ jintɔriba, yin wum. N dan Yaha Naa zinli ŋɔ maa, tɔ! Di nyɛla binshɛɣu yi ni yɛn tɛhiri di zuɣu ʒii ŋɔ puuni. Tɔ! Yi yɛn tɛhirila di zuɣu maa ka lan guhiri ni PNDC sakatirinima ŋɔ maa bɛn gba bɛn dinya alizama. Tɔ! Bɛ daalizama maa yi di, tɔ di saha ka yi naan yi kpuɣi alizama dibayi maa n-lee baŋ yi ni yɛn pari li n-jia shɛm. Tɔ di zuɣu PNDC Secretary nima, President ti soli ni yi mali alizan shɛli ni yi ni tooi zaŋ ti o jintɔriba maa. Dan Yaa Naa mini o nanima ti Dagbamba ban be gomnanti ni zaani ka yɛn zani n-dunya alizama ŋɔ. N-tɛha Dan Yaa Naa ni pun n yɛltɔɣa maa biɛla n-yɛliya di wuhiya kaman ti zaaha pɔhim yooi tab maa. Tɔ! Yɛlimaŋli ti ban be Nyɔŋ polo ŋɔ, Dagbaŋ yɛltɔɣa maa bee yɛltɔɣa bihi maa muɣisi ti pam. Domin ti mini ti tab mi n-kuli ʒiya nti yɛn wum Dagbaŋ yɛla ka di nyɛla ʒinyinyi bee bɛ yaa niŋ tab biɛrim. Ka Nyaɣa Naa ni pun yɛli la, Ghana zaa nyɛ Nyɔŋ Dagbaŋ la. Ghana zaa nyɛ Nyɔŋ. Domin ti ni ŋuna di ŋmanila ti je Dagbaŋ lɛbiginsim. Luɣili kam niriba tɔhirila liɣiri ka zaŋdi bɛ azichi pahira m-mali lɛbigiri bɛ ya. Ti ni ŋuna ti yi ti kuli tɔhira ti yɛn niŋla tab biɛrim. Tɔ! Pumpɔŋɔ ti mi shɛba daa bemi yɛli ni ti bi yɛn zaŋ ti nuu kpɛhi Dagbaŋ nam yɛltɔɣa ni, tɔ ka bɛ kpahim ka lala halli maa chɛ ka di kuli zuɣindimi, ka di yɛla maa kuli bi maanda. Domin ti zaŋ chaŋ kootu ka gomnanti nim pam lihi yɛltɔɣa ŋɔ n-niŋ shɛba suhuyubu ka niŋ shɛba biɛrim, ka yɛla maa kuli bi mahira. Di zuɣu ka ti daa chaŋ ti yɛli gomnanti kaman zuŋɔ ŋɔ ti zooya pam gomnanti nim tɛhiya Ghana ni kuli n-je Ghana ni kuli n-deei maŋsulinsi hali ni zuŋɔ gomnanti shɛli n-na ʒini n-ti Dagbaŋ jilima ka ti gomnanti ŋɔ. Domin ti ban be gomnanti ŋɔ ni nyɛla ninvuɣ 40. Lala n-na ʒini niŋ ti ninvuɣ 40. Ka ti ʒiri zoo ŋ-ŋɔ ka yɛn ʒiya n-yɛli ni zom ti bi diri nam zuɣu ti ni chɛ ka Dagbaŋ zuɣum ma di ŋuna ti ti labi Dagbaŋ. Ti tuma yi ti naai ka ti labi Dagbaŋ maa, ti zaa yɛn ʒimi maa. Sokam bɔri ni o ti labila o ya, ka bɛ yɛli ni a'a, Daɣila daa kpaŋ o maŋa, o ni daa gbubi yaa, o daa niŋ ŋ-ŋɔ ka niŋ ŋ-ŋɔ ka niŋ ŋ-ŋɔ. To ti Dagbaŋ ŋɔ mi tɛha ti ni yɛli kpeeni nyɛla ti nam yɛltɔɣa ŋɔ. To ti ni mi ka nanim ban pun zabirimi, nam yi lu, bɛ pun zabirimi, yino mi yi kuli di ka bɛ tam zabili ŋɔ yɛla ka lan be adua suhibu ni ni nam ti lan lu ka bɛ bo. To ka di ti niŋ ka tarimba ni tinim ni laɣibɔriba kpe yi sunsuuni n-chɛ ti zaa birim hal ka ti nanim shɛb ti bi lan mi Dagbaŋ kali ni nyɛ shɛli zaŋ kpa nam lihibu polo. To din ka ti yɛli ni ti bi yina n-chɛ ka yi baŋ ni yi mali yaa, ka yi baŋ ni Dagbaŋ bi gbubi yaa, bɛ ni ti boli ti Dagbaŋ ni ka ti chaŋ saɣim. Bia yɛltɔɣa zuɣu ka ti ti ʒi kpe domin a yi wum Dagbaŋ bee Dagbaŋ bi yaa ka ti kanna ya na ka zaŋ ti maa zuɣu ti tiŋa. A bi yɛn yurimi ka zaŋ a zuɣu ti tiŋa. Domin man ni kul yɛn baŋ naya ŋ-ŋɔ ka di be ŋ-ŋɔ yuun pishi ni jɛndi di bi yɛligi. To ka Yaa Naa yi shiri yɛn ʒi tiŋ ni ka san kana nti ŋme n-gari nayili sambani ni gba ka bi baŋ ni nayili ko n-gari maa, di anfaani nyɛ jilima shɛm. Naa kam zaaha dooshee mahim. Naa kam yi yɛn chaŋ chandi bee o yi yɛn n-go. O bi niŋdi di wahala, amaa Dagbaŋ niŋla Naawuni loori shɛli Yaa Naa ni mali ŋɔ chandi loori m-bala. Tiŋ puuni loori n-nyɛ li. Soli di beni ka ti zaa yi n-zani n-sɔŋ ka nayili mali di loori, ka nayili sokam zaa kanina nti lihi ka yɛli ni a Amin Dagbaŋ bi kpaŋ bɛ maŋa. Di ŋɔ ŋɔ, lala kani, bo mi n-tahi lala n-tɛha ti zaaha mi la. Di zuɣu ti ni kana ka niriba muɣi kpɛŋ ŋɔ ka bɛ yɛli ni bɛ waɣisi ma, so bi niŋ gadama di zaa nyɛya bɛ miligimi. Ti mini ba ʒe kpɛ maa ka bɛ tuhirila adua ni Naawuni malim yɛla maa ti ti. Luɣili kam ti ni dee kuli chaŋ, Naawuni ni mali li ti ti, Naawuni ni mali li ti ti. Di wuhiya kaman sokam zaa nyɛ n-nyɔni. Sokam baŋya ni hal shɛŋa ti ni gbibi maa di ka ti zaa so anfaani. Di zuɣu zɔmiya Naawuni, m banima. Di chɛliya ka ti zuŋɔ ʒii ŋɔ bahi yoli, domi sokam zaa malila tuma. Ti zaaha nyɛla yidaannima. Di zuɣu tuma ka ti ku ka kana ti ʒini kpe maa. Dagbaŋ maalibu mi muɣisigu zuɣu ka ti ka kpe ŋɔ na. Di zuɣu tinim bi kamina ni ti ti galim so, ti mi bi kamina ni ti ti paɣi so. Ti kamina ni ti ti mali Dagbaŋ. Bɛ yɛli ni yɛm nyaŋ nin yino malibu n-tɛha di zuɣu ka ti yaannim daa kpa lala Dagomba Traditional Council ŋɔ domi di mini Yaa Naa ni kuli gbubi yaa maa zaa bɛ baŋya ni o kɔŋko ku tooi gbubi Dagbaŋ naɣila shɛli n-sɔŋ o. Dini n-nyɛ Naa kam gba ni mali o taŋgbaliba ni o jintɔriba. Dini n-nyɛ n daa Yaa Naa ni daa yɛli ni ti kana ka ti zaaha chɛ ti tuma. N yɛli ŋɔ, zuŋɔ ŋɔ maa Naa ku be Ghana m-mo n-di be silimiin tiŋa ka n birigiri o ka yɛli ni a'a di yɛm sokam zaa yi boli n yuli bɛ zaŋdi ma mi maɣisiri Dagbaŋ pa silimiin tiŋa bee Ghana. Di zuɣu man Ghana nyɛla Dagbaŋ. N taba ŋɔ zaaha lala m-bala. Sokam zaaha malila tuun shɛli o ni di yɛn tum zuŋɔ. Tɔ! Ti mi zaa daa wuhirimi ka Naawuni ti chɛ ka Dan Yaa Naa gba ti baŋ ni Dagbaŋ yɛla maa ni chani shɛm maa yi bi yi n-zani ti zaaha ni ti di ka boli ti kpe. Dini n-nyɛ ti ni teei teei taba. N yɛri ŋɔ, ankara ti niriba ata m-be gomnanti ni, mani ni Kuudu Yahaya ni Chambers. Tɔ n-tɛha yi zaa wum radio ni Liberian nim zabili la bɛ ni chaŋ Côte d'Ivoire ni bɛ ti to di jina. Ti daa bi mi di yɛla, di libigi ti mi. Tɔ din chɛ ka Doctor Chambers yi tooi kana m-bala. Tɔ Hudu mi Ghana Secretary nim zaa laɣim la Aburi ni bɛ lihi Ghana lɛbigimsim maa ni chani shɛm ka baŋ bɛ ni yɛn baŋsi ban mi zoli ti kuŋ saha kam la ka bɛ lee baŋ bɛ ni yɛn sɔŋ ti shɛm. Tɔ din ka Mister Pivio mini Gari yuma dali la ni n-yɛli ni n yi kana man gbaai yi napɔna n-tin ya suɣilo ti ili n-chɛ o yotali sɔŋ domi o bi yurimi ka bi ka ŋɔ na. O wula nyɛla wula m-pali di zuɣu o na dii bi baŋdi bɛ ɔfisi maa tuma ni tumdi shɛm. Tɔ din chɛ ka bɛ niriba ayi maa kani ka kpe zuŋɔ m-bala. Tɔ tinim ban be gomnanti ni ŋɔ hali ti ban ni tooi yɛli ni ti ban nyɛ Dagbaŋ karachinima tinim mali nangban yini domi tinim puhiri taba hali ti yi kuli tu tab samban ni gba ka ti ka yɛlli ti zani ti zaa chani li mi. Ti ni ʒi Aburiyili naa n-dan yili zuɣu n-ku chaŋ zaɣila Suuna n-ku chaŋ zaɣila Kuyili bee Bimbo. Ka bɔ n-tahili ka ti nanim ban ku tooi niŋ lala? Bɔ n-tahili ka ti banim ni ti yaannim ban ku tooi niŋ lala? Domi bani n-wuhi ti biɛhigu ka ti bi gbubi li viɛnyɛla. Ti ni nyɛla bihi ka Naawuni mi chɛ ka ti nyɛ gomnanti kpamba. Din ka ti ni ti kul mali li wolisiri hali n-kul timdi niriba ka bɛ kanna kaariya biɛlabiɛla biɛlabiɛla hali zuŋɔ ŋɔ. Ti ni sani zuŋɔ ʒii ŋɔ gari ʒii kam, di gari tuuni kam, domin Naawuni yi chɛ ka nasara yi di ni, ti zaa ni tooi ŋme ti nyɔɣiri ka yɛli ni, A, ti zaa daa beni ka Dagbaŋ mali, ti zaa daa beni ka Dagbaŋ lɛbigi. N mi lahi teeriya, bɛ yi yɛli ni nir nyɛla naa, o niriba zuɣu ka o nyɛ naa. Dizuɣu naa kam suhirila adua ni Naawuni chɛ ka o ni Naawuni lɛbigi o niriba zuɣuri kpa o polo n-lɛbigi bɛ suhuri kpa o polo. Dizuɣu niriba yi kani, naa kani. Naa n-kam suhiri adua ni o niriba biɛlifu ŋ-ŋɔ dolo sokam bɔri ni o dina ka bɛ ni a ti naa m-bɔŋɔ ti naa m-bɔŋɔ. Zuŋɔ Dagbaŋ zomiya Naawuni lala beni ba di kani. Din mi kani maa, ti zaŋla ti suhuyubu n-tumdi tuma ka chɛ ti tali ka kataawala ka ti sunsuuni ka sokam wuhirila yaa. Dagbamba mi n-tɛhiya kavin kavin n-niŋ ti zamba gari binshɛɣukam. Ŋun Dagbaŋ yi ti ku yɛli ni kavin din ŋuni o ku saɣi yaha, di naami maa. Di zuɣu ka ti bɔri ni ti sɔŋya jaande kavin maa. Chɛliya, ti zaa tinim tinim ti zaa pun mi ka nanim daa taawara n-daa yi gbubi Dagbaŋ, ka Naawuni ti chɛ ka lala lan kani, ka ti mi zaa mi din chɛ ka di kani maa. Zuŋɔ ŋɔ, Yaa Naa n-kani m-bɔri ni bɛ yɛli ni Aburi yili Yaa Naa n-nyɛ o bee Andani yili Yaa Naa n-nyɛ o. O bɔri ni bɛ yɛli ni Dagbaŋ yili Yaa Naa n-nyɛ o. Saha lunsi ni salindi maa bɛ bi waligirila Aburi yili ni Andani yili bɛ kuli yɛli ni Yaa Naa ti niŋ sani Dagbamba zaa Naa m-bala maa. Di zuɣu ni di pun yɛlila ti chaŋ kootu n-gbarigi n-tɛha ti tiŋmanim ban ʒiya ŋɔ pam leela nambo niriba. Nam yɛtɔɣa ŋɔ mi m-bahi ba yoli. Nam yɛtɔɣa m-bahi ba yoli. Zuŋɔ mi Ghana lɛbigiya ka Dagbaŋ din zaɣisi lɛbigibu. Tɔ! Di zuɣu ka tinim ban be gomnanti ni ŋɔ daa chaŋ ti nya gomnanti, ti daa chaŋ ti nya Rawlings nima n-yɛli ba ni tɔ! Zuŋɔ ŋɔ kootu kɔŋ ti yɛla maa malibu ka gomnanti nim kɔŋ ti yɛla maa malibu. Di zuɣu pumpɔŋɔ ti bɔri ni bɛ zaŋ li niŋ Dagbamba nuu ni ka ti niŋ kpaŋ ti maŋ mali li. Ti ni daa yɛli ba bɛ daa bi ŋme ti naŋgbankpeeni, ban suhu daa parigimi dɔn bɛ daa yɛlila ni tinim mi Dagbaŋ kali ni wuhi shɛli. Di zuɣu ka ti ti boli n-ti mini ya ʒini ni ti kpaŋ ti maŋa n-chɛ ka taya paŋ taba ka n daa yaa naa ni pun yɛli la. Ti tammiya ti ni pun niŋ tab biɛrim shɛŋa la, domi ti yɛn teeri yɛtɔɣ kura di ku nani din tahi ti ban be duu ŋɔ zaaha niŋ tab biɛrim. M bi nya Dagbani ŋun be dunia ŋɔ ni ka yɛli ni o nuu ka Dagbaŋ yɛtɔɣa ŋɔ ni. Hal ti ban daa yɛn ni ti ku zaŋ ti nuu tahi di ni maa, ti daa niŋ Dagbaŋ tuuta domi di pa shɛli ti daa garigi lala yɛtɔɣa ŋɔ time maa, di naan ku paai di ni ti paai shɛm zuŋɔ ni. Di zuɣu ti daa mali alahichi. Pahimmiya ni ʒi shɛŋa din yiri Dagbaŋ nam yɛtɔɣa ŋɔ zuɣu ŋɔ, di zaa alahichi ʒila ti zuɣu ni. Ti ban nyɛ Dagbamba zuŋɔ ŋɔ, ti zaaha bi nya ti so ŋun ka ŋun bi niŋ Dagbamba tuuta ŋun ka ʒiŋmɔyibu ŋɔ alahichi. Ti yi wula ka ti yɛn leei naa ka ʒim yira bee ka ti leei naa ka ʒim yira? Tɔbu tuhibu saha maa, di gariya zuŋɔ tɔbu nyɛla lɛbiginsim tɔbu pa nam tɔbu. Tinim bɔrila ti ni yɛn tuhi tɔbu shɛli ka Dagbaŋ lɛbigi ka sokam zaaha pahi ti. Ti bi bɔri tɔbu shɛli din yɛn tuhi ka bɛ ti tali ti pooli bee ka bɛ ti tali ti chini. Di zuɣu n daa yaa na, nyini m-be tooni ka ti dola. Ti mi zaaha mi ni Dagbaŋ yɛtɔɣ bihi ŋɔ yi yɛn mali bee nyini. Dinzuɣu ka ti ni yɛli ni n-n tin a ni boli ti ŋɔ tin kana. Ti mi ni ka ŋɔ na, tinim bi yɛn kuli ni ni kuma a kali yɛla sɔŋ ti. Tɔ! Ti gba pun sabila lala yɛla maa shɛŋa. Tɔ! A ni kali a bi boli bee vɔɣu, ti ni zaa mi vɔɣu bini ŋɔ ni tum ti jilima shɛli. Ɛɛ, a bi boli kariga, ti mi zaa mi ni karigi na bi maai. Zuɣu ti bi bɔri ni ti sɔɣi taba ni yɛtɔɣ shɛli. Ti ni laɣim zuŋɔ ŋɔ, ti ni tula taba ka mali taba sunsuuni, ti ni tumya taba Naawuni ni zali yɛtɔɣ shɛli m-bala. Amaa ti bi bɔri ni ti yi duu ŋɔ ni, ti yi samban ni, ka bɛ ti yɛli ni zaɣila Aburi yili naa n-nyɛ o, zaɣila nyɛla Andani yili naa. Ti bɔri ni bɛ yɛli ni zaɣila nyɛla Naantɔn naa, Dagban naa m-bala. Zaɣila nyɛla Kari naa, Dagban naa m-bala. Zaɣila nyɛla Jiyari naa, Dagban naa m-bala. Ka bɛ bɔri Aburi yili Naa Ndanyili. Domina Naawuni, bannim n-lee di Aburi yili Naa Ndanyili anfaani m-pahila tinzun ninvuɣ shɛb ti ni sɔŋ ka bɛ kpa naɣigɔriti la. Ti zaŋ ti arzichi zaa n-zaŋ ti samban ni niriba, ka bɛ di ka tu ti bahi, ka wuhiri ti ti ni yɛn niŋ shɛm n-niŋ tab biɛrim yaha. Zuŋɔ ti nini neeya, di zuɣu tiŋ puuni zaaha nyee nyɔnya, Dagbaŋ zaa nyee nyɔnya, sokam zaa nyee nyɔnya. Zuŋɔ ŋɔ, nanim ban yi yɛli ni bɛ ku zaŋ lala yɛtɔɣ kura maa bahi n-tɛha ti ni sɔŋ ba mi ka bɛ zaŋ li bahi. Ti mi ni yɛn zaŋ shɛli sɔŋ ba nyɛla suɣilo ni tab teebu. Di zuɣu dan yaa na, ti mi ni ti tooi niŋdi ka yɛla niŋ yɛtɔɣ shɛŋa bɛ bɛ kpe ka di bi tooi maandi bee ti nanim ŋɔ saawara viɛnyɛliŋga ka nyaanzubo kpɛri ti sunsuuni n-zuɣundi yɛla m-pahira. Di zuɣu ka tinim bɔri ni ti teeya ti mi ki ka yɛlli daa yi niŋ Dagbaŋ ti malila naŋgban yini kul lan labiya ti kpuɣi lala naŋgban yini maa ka ti nya nya ti biɛhigu ni tahi bee di ku tahi. Yɛlli yi lu ka di nyɛla Dagbaŋ zaa yɛlli, ti bɔri ni n-daa yaa naa kul boliya ka o ni boliya shɛm ŋɔ, yi ti ʒini n-gbaai yi gbaabu. Yi gbaai lala gbaabu, so n-ku tooi yi sambani ni ti yɛli ni ŋun daa bi saɣi bee o nuu ka di ni. Di saha ban je Dagbaŋ naŋgban yini la yi kana ni bɛ ti yaa ŋma ʒiri, di saha yi ni baŋ ban je Dagbaŋ lebigimsim. Ti karachinim pam beni n-saɣim yɛla maa. Ti ku yɛliya yɛlimaŋli zuŋ ti maŋmaŋ dimma zuɣu ka ti yɔhi nya n-tɔhi ka ti zaŋ liɣiri maa ŋme n-ku n-chaŋ ti do ankara ŋmɛri pɔhim maa n-ŋme n-kuli ka lan labina nti lan ŋmani ya ʒiri ka yi lan tɔhi. Tinim mi taba, tinim mi taba don ti gɔri chirigiri taba maa. Di zuɣu ka ti bɔri ni ti yɛli ya, ti bɔri ni yi ti lan ŋme lunsi moli ni ti tɔhima ka di nyɛla yi bɔri ni ti tɔhimi m-mali palli bee m-me shikuru bee m-me nayili bee n-kuli n-tum tuun shɛli din ni lɛbigi ŋ-ŋɔna zaa, ti ku lan tɔhim nam tɔhigu maa. Dagbaŋ mi zaa zaani ka n ʒɛya n-yɛri ŋɔ. Di zuɣu di pa shɛli yi ni bi gɔri n-wumdi niriba noli ni yɛtɔɣa, ti ni gɔra sokam zaa nyɛ nyɔni. Di zuɣu a du shɛli bɛ ni tuhi ka ti naan pili ti jina ŋɔ, chɛliya ka di pali, chɛliya ka di pali. N yɛri ŋɔ, Ankaranim ku ʒimi guli ni ti naai bini ŋɔ ka bɛ wum yɛtɔɣ shɛli din yi di ni. Ti kul naai sini n-yɛn tɔhi tooni mi n-yɛli ba, N nya ti ni tɔɣisi zaŋ shɛm. Yi yɛli ni ti gbe n-kpe n sani ni alibɛɣu ni bee hal di nyɛla bakɔi ti yɛli ni ti ʒini n-tɔɣisi yɛtɔɣa ŋɔ, tinim ni ʒini n-tɔɣisi li ka chɛ. Tinim tɛha puuni, ti lan kpahim ka ninvuɣ shɛb be Dagbaŋ n-nyɛ Dagbamba ka yɔhindi n daa yaa naa ni ti nanim ŋɔ shɛba kaman lala niriba maa yi kani bɛ gba ni kani bɛ nam ni. M boli ni n zani zuŋɔ gomnanti zaani n-yɛliya ni kootu ni daa kuli wuhi Dagbaŋ nam maa shɛm, bɛ ni daa kuli woligi li shɛm, gomnanti n-ka di yiko yaha. Gomnanti n-ku tooi lɛbigi li, daadam bia n-kani ŋun ni tooi lɛbigi lala yɛltɔɣa maa. Bɛ ni kuli wuhi shɛm lala n-nyɛ li, di bi lan yɛn lɛbigi li dahin shɛli kam. Di zuɣu ŋun kana ti yɛliya ni yi bi dol o bee yi bi ti o jilima bee yi bi niŋ o bee saani yɛtɔɣ shɛli yi ti doli na, o ku zani yi nyaaŋa, ʒiri lan n-nyɛ dilana. Yi tab maa n-ʒiya ŋɔ, yi bɔra yi ni kɔhim ba. So n-ka yaa naa yi po ti n-ʒiya ŋɔ, naɣila Naawuni. So n-ku tooi deeg o nam o nuu ni. Yinim gba ban nyɛ nanim ŋɔ, so n-ku tooi deei yi nam. Tɔ! N daa yaa naa n-naan tooi fɔbi bintini tali bi wuhi lala. Di zuɣu ŋun dee kul zaŋ ti nya di naami maa, naɣila Naawuni n-ni tooi deei li. Di zuɣu di chɛliya ka niriba yɔhindi ya, chɛliya ka saawara be ti mini ya sunsuuni. Di zuɣu ka ti beni maa. Di zuɣu yi nya yɛlli ka bɛ kana ti bɔhi ti, ka chaŋ ti bɔhi ban pun yɔhindi ya maa kɔŋko, bɛ yɛn yɔhim ya mi zaŋ bo bɛ maŋa. Ban bi ʒe Dagbaŋ zaɣ viɛlli zuɣu, ti mi baŋ taba. Ti mi pun saɣisila taba ka naan yi ŋɔ na, ka ti zaa m-be kpe. Ti mi ni yɛlli niŋ yi shɛba tooi kpuɣiri telefon n-riŋgiri yɛri ti shɛba, ti ban be Ankara maa n-ŋɔ ni ŋɔ, don yi tɛhi ni yi niriba n-nyɛ ti. Ti yi niriba n-nyɛ ti, Dagbaŋ zaa niriba n-nyɛ ti. Pa nanim kɔŋko zuɣu ka ti beni, Dagbamb zaa zuɣu ka ti be gomnanti maa ni. Amaa ti ni zaŋla nanim jilima n-zaŋ birili ba, di zuɣu ti gba bɔri ni bɛ zaŋ ti mini ti niriba jilima m-birili. Ka pa ni lala, Dagbaŋ ku niŋ nyaɣisim ka ti zaa di di anfaani. Di zuɣu n daa yaa na, di niŋ ti nyaɣisim pam a ni boli a na kpana ni ti ban be gomnanti ŋɔ ni ni ti kana ti ʒini n-di alizama ŋɔ. To zomiya Naawuni a du shɛli bɛ ni suhira, chɛliya ka ti zaa teeri li. Domi Naawuni suhu yubu zuɣu ka ti zaa be kpe ŋɔ. Naawuni yi di yɛli ni ti di laɣim, ti naan ku laɣim. N-tɛha yi shɛba be kpe ŋɔ, yi tuhi tab soli gba, yi ni lɛbigila yi nyaansi m-biri tab lala. A nya ŋɔ ka ti ni ʒɛya shɛm ŋɔ ka sani kpɛna, o ni tooi baŋ ŋun nyɛ a buri yili naa ni a ni dan yili naa, ka bɔ niŋ ka ti niŋ ku tooi tam li? Bɔ n-tahi lala ka ti niŋ ku tooi tam li? Dinzuɣu n tahiya ti yɛtɔɣ wɔɣila maa zaa m-bala, amaa dee pɔi ka n naan ʒini, m bɔri ni sokam zaaha niŋ suɣilo yɛtɔɣ kura la ka ti tam li. N daa yaa naan kali yɛtɔɣ shɛŋa n-tahi ti ni tooi zaŋ li pili, ka zaŋ ti gba ni pahi shɛŋa la n-zaŋ pahi ka ti ʒini yɛlli n-kani n-ka maligu, naɣila ninsal suhu m-bi bɔri li. Di zuɣu Dagbaŋ zaa zaani ka ti zani ka laɣim kpe zuŋɔ ni. Di zuɣu ti mi ni bɛ daa niŋ shɛba biɛrim ka shɛba mi gbubi bɛ taali. Ti mi ni shɛba daa di biɛrim pali din zaa yoli. Suɣulo din dee yi beni ka din dee nyɛla ti zaa shiri bɔrila Dagbaŋ lɛbiginsim ni ti yɛla maa malibu n-tɛha ti ni tam ŋɔ nim din zaa yɛla. Naawuni n-nyɛ Naa. Di zuɣu chɛliya ka ti zaŋ o jilima ti o. Ka n ba be n ya diisi ni pun yɛli shɛm o daadua ni maa. Di zuɣu ti yi kul ʒini kpe n-tuntu taba, chɛliya ka ti ti yɛn yi ka larimi. Ti mi ni biɛrim maa ku tooi maai shɛba zuŋɔ. Shɛba di ku maai zuŋɔ, amaa din ku mɔŋ niri di yɛlimaŋli yɛligu. Di zuɣu biɛrim maa di saɣiya, ʒim maa di lan kani gba balle di ti yi. Zuŋɔ ŋɔ Dagban Naa n-kani ka ti kɔŋ o paɣibu la. Bɔbi, bɔbi, ti yi lan bɔri ni ti di. M bɛrila n yaba Kushe Naa. Dagban nanima la n-na mi kani ka bɛ zaŋ ba ti niŋ tuuli ni. Zuŋɔ ŋɔ bɛ zo ti di bɔ n-tahi lala jɛlinsi ni ti pa wumli ni di ni chɛ ka o ti zo nimaani maa. Zuŋɔ ŋɔ chɛliya ka Naawuni chɛ ti taya pam. Ti tum tab taali ka tum Naawuni taali. Zuŋɔ laɣiŋgu ŋɔ ka ti yɛn zaŋ n-suhi Naawuni ka o chɛ ti taali pam ti, ka Dagbaŋ mali ka ti zaa tooi kuna nti ʒini kpe. Yɛli ŋɔ n-yɛliya ŋɔ, Zuŋɔ ŋɔ, ti mini ti ni kul zooi gomnanti ni shɛm ŋɔ, ti taba ŋɔ pam beni ka di nyɛla di daa ti zani ni bɛ yi ti taankara na ka bɛ pahi ba kpamba. Bɛ ni daa ti ni daa boli bɛ yuya zaa ni bɛ je guri, bɛ je guri bi kana ni bɛ yɛn niŋ Aburuyili naa n-dali hali shikuru bihi. Ti mi boli ni bɛ chaŋ silimiin tiŋ ti bɔhim baŋsim ka Aburuyili naa n-dali yuli ti kpe di ni ka di zuɣum yɛla bahi. Zuŋɔ ŋɔ Takoradi Dagbamba mini Gbengberi zabiri li maŋ yili zuɣu. Tɔ! Tinim mi n-nyɛ Gana niriba, tinim n-galisi mi ka ti daa ti di daa kuli chɛ biɛla ni ti nya nasara. Tɔ! Bɛ daa chaŋla karimzɔŋ ni nti ka bɛ ti tɛsti ba, bɛ niŋ ba tɛst ka Dagbaŋ Dagbaŋ ti n-baŋ nyaŋ bɛ zaa ka bɛ yɛli ni di ŋuna, ŋuni n-simdi li maa n-yili maa. Ka zaŋ li zaŋ ti o, ka Gbengberi ŋɔ yɛli ni o ku saɣi ni Dagbaŋ ku gariti o ni zaŋ ba o yili. Tɔ! Ka bɛ be di zabili ni nti zaŋ li chaŋ Regional Office ka bɛ ti zaŋ yɛlimaŋli ti Dagbaŋ ŋɔ ka Gbengberi yɛli ni bɛ ku saɣi. Bɛ na bela. Naŋgbankpeeni ŋɔ ni ka so ti nyihi dɛndɛri ŋɔ ni nyama Dagbamba maa ni shɛba nyɛla Aburi yilinima ka shɛba nyɛ Andan yilinima. Ka dɛndɛri ŋɔ zaŋ liɣiri n-zaŋ chaŋ ti laɣi yaɣ yini niriba zoli zuŋɔ ŋɔ di zuɣu nya Dagbamba ni daa gbubi yɛlimaŋli di lahi kani. Naŋgban yini kalinsi maa mɔŋsili maa yuli maa. Man yɛn yɛlila yɛlimaŋli di pam yɛlima. N di naan tooi sɔŋya ka n tɛm ŋɔ zaa naan tooi sɔŋya, amaa ti yɛn sɔŋya ti gbaarila ti bini ha. A yi sɔŋ zaɣila ka o niŋ ya di pa shɛli nam yɛtɔɣa maa kum ni ka ti maai. Lala ka ti bɔhiri ti so ka bɛ ti sɔŋdi ya, ka zuŋɔ ti shiri zooi ŋ-ŋɔ ka yi mali ku shiri kɔra ti bukaata ni ya dini. Ti shiri zooi ŋ-ŋɔ gomnanti ni ka yi diri wahala n-ka kooi din ni kpuɣi vaidee gba. Di daanfaani n-nyɛ dini? Di zuɣu ti bɔri ni ti teeya ni yi wuhi kaman naŋgban yini be Dagbaŋ ka ti lahi yɛli ni Dagbaŋ nanim yɛla. Di ni challengiri ya ni yi niŋ naŋgban yini ka ti zaa baŋ ni naŋgban yini labi Dagbaŋ na. Yi ti yi yi tab ni pa so nyaŋsiri wuhi ŋun nyɛ Dagbaŋ naa. Di zuɣu Dagbaŋ zaa anfaani. Naawuni chɛ ka gadama yi ti sunsuuni ka ti ti tooi n-nyari taba ka puhiri taba. Ban niŋ niya ni bɛ kpe ti sunsuuni ka Dagbaŋ ku maala, Naawuni yihim ba polo ni ka so kani baŋ ba. A ni tooi niŋ adua ka ti naan piligi zuŋɔ. Ŋɔ Naawuni guli ti ni dimli. Ti maŋmaŋ yɛtɔɣa n-yɛn ti ti dimli Naawuni guli li. Ti maŋmaŋ tuma n-yɛn bo dimli ŋɔ ti ti Naawuni guli ti. Samban ni nir tuma n-yɛn bo dimli ŋɔ ti ti Naawuni guli ti. Naawuni tim ti naŋgban yini, ka ti ti nasara ni dimli kam zuɣu, ka dolsi ti dolsi shɛli din yɛn chɛ ka ti biɛhigu ka di mali anfaani. Fatiha. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Yi zaa ni tɔɣisi di to n dan yaa na M ba ni m ba zaa be ti ya yi wum ti toondan maa yɛtɔɣa maa, ti zaa yɛtɔɣa ka o zaŋ tɔɣisi maa. Amaa di bi simsi baŋ daliri din chɛ ka ti ti deei ti ti gariti gomnanti ni. Gomnanti daa yi kana din garila ni di daa yi kana ti niŋ kari ni bɛ yɛrimi wai bambɔŋɔnim bana bɛn bela a vuri yila zaa nyɛla a pii ninvuɣ yino bɛn yɛli ni ŋɔ n-nyɛ o ka mɔŋ ti. Ka Naawuni ti yu ka Rawlings Revolution ŋɔ piligi, bɛ daa bi tɛhi ni di yi chaŋ kantiŋa, so sokam daa zɔri li mi. To, ka ti niŋ Dagbaŋ bi tuui kpɛri ti chaŋ ti deei li. Ti ni chaŋ ti deei li, ti yɛlimi ni to, bee ti ni pun ka gomnanti din bala ni, amaa di mooi na, ti kul ni kpɛri ni di yi sa lu biɛɣu ni ka bɛ ku ti, Naawuni ku ti maa. To, ti daa zaŋla ti Dagbaŋ ŋɔ ti maŋmaŋ pa talima Dagbaŋ zuɣu, ka bɛ ti ti ni bakɔi dibayi din lu. Bakɔi dibata din lu, chira ayi din lu, ka Naawuni ti yu di ka di zani. Yi kpahim revolution maa ni piligi hali di paai yuma ayɔbu ka Dagbaŋ bi daŋ. Di daa nyɛ di kuli mahimi domi bɛ daa na bi ti yɛda ni ti gomnanti maa ni chaŋ tooni. Bɛ ni ti nya ka gomnanti niŋ nyaɣisim naai, di saha ban lahi pii bini n-luhi Dagbaŋ. Bee yi bi kpahim lala, yi nya lala bee o ka tabili maa lahi kanna ni bɛ lahi yɛli ni zaɣila ŋɔ bela ŋɔ polo, zaɣila ŋɔ bela ŋɔ polo. To di zuɣu ti kpɛm maa ni pun yɛli maa, ti ni ʒini miitin ŋɔ, Naawuni taɣi ti yaɣisi miitin ŋɔ ni suhi ʒiya ni yɛlimaŋli shɛli zuɣu niriba zuɣu a ni tooi deei biɛrim shɛli ŋɔ mi anfaani kana a niriba zuɣu. Ti yi zaŋ yɛli kaman man ku deei ŋɔ, man ku saɣi ŋɔ. Man yaɣili ka n yɛli ŋɔ ka lahi labisi ya mi tiri ka di na ti ban nyɛ yi niriba ŋɔ maa, yi sulinsi ŋɔ maa ti niŋ ka yi je maa. Dama so mi yuli o sulinsi zuɣu n-yi zaɣisi bini ŋɔ n sulinsi ŋɔ ni bahi ya. A sulinsi ŋɔ zuɣu a ni tooi niŋ hum ka deei binshɛɣu bee n-ŋmala ʒiri nanima. Di zuɣu ka ti yɛli ti suhuriya ti yi ʒini mitin ŋɔ yi sulinsi ŋɔ zuɣu yi ni tooi yuli li, yi ni bi yɛli ni yi ku deei shɛli la ka a deei li domin ti ni sulinsi ŋɔ zuɣu. Tɔ! Tɛha mitin ŋɔ ti yɛn yiɣisimi bɔri ni ti baŋ kaman ti yaannim daa gbubi shɛm la bee diha la mɛŋlana nyin yɛlimi ni a kulimi ni a ti guui mɛŋ Dagbamba. Dagbamba naa n-nyɛ a, yaa naa diha nam ni a zaŋ kuli ti kuli Dagbamba, ni a chaŋ kuli ti gbubi Dagbamba. Bee diha la ɛɛ kɔrili, nyin baŋmi ni yaa naa zaŋla nam maa ti a ni a kuli ti kpuɣi Dagbamba. A yuli ka di a ku tooi kuli. Chamiya ka m na ti di a n-daliri nam, a bi di Dagbaŋ nam. Di zuɣu a kuna a buruyili nim di gaza bɛn ya naari kuna. A mi di a buruyili nam, ka yɛli, ka yɛ kpabi ka yɛ man yɛla a buruyili nam, ka bɛ zaŋ a tahi a n-daliri nim ni gahi shɛli bɛn ya naari kuna. N tɛhi ba ni di yi ti yɛtɔɣa maa ti nyɛ din be shɛm maa, ashe ti tamya kaman ti nyɛla Dagbamb ko hali ka bɛ ti naan dɔɣi. Sandana naa bi ti zaa mi. So yulimiya di pumpuni bɛ sunsuni ti yɛn ti yɛn gbaai yɛtɔɣa ŋɔ. Di nyaaŋa m bɔri ni n yab Sandan Yaan Naa baŋ kaman Dagbaŋ saŋ kam m bi zooi, ti zaa so bi zooi, amaa ti mi ni bɛ ni siŋ niŋ tihi ni mɔri lan maa tɛha Dagbaŋ tihi ni mɔri lan n-nyɛ o, ka mi Dagbaŋ tiŋ kam tihi din beni. Mɔri din beni, ninsalinim din beni, Dagbamba bee tinzunnima ŋuni n-su ba. Amaa ti yi bi lihi li lala, ka a ʒila, ka a dila bee a dila a ni daŋ yili bee a buri yili nam, dindina nyin gba bi mi a yaannim maa ni daa gbibi yɛtɔɣ shɛli maa. Pa o kɔŋko ka ti yɛri maa, naa kam ŋun diri nam, a yi kul ti ʒiya lala. Dindina a tam a yaannim maa ni daa gbibi binyɛr shɛli maa. Di zuɣu ti kpɛm maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, Rijin ŋɔ tinim ban bela Accra ti ni diri wahala ti yaɣa. Ti mi mali yɛtɔɣ shɛli ka Naawuni ti sɔŋ ti ŋmaai li. Yi di be heeheehe ka Naawuni ti mal li ka shɛb kpɛri ni yɛli n-lan kpirigi li bahi. Ka ti Dagbaŋ bɛn kpirigiri li bahiri maa ni bɔhi ni yi baŋ shɛm. Ka Dagbaŋ bɛn kpirigiri li bahiri maa, tinzunnima ban je ni ti chaŋ tooni, dama mi ni Dagbaŋ bi yi ti chaŋ tooni, domin Naawuni yu ti ti ban zaa be gomnanti ŋɔ, ti gomnanti kpamba maa nini siɣila ti niri kam. Bɛ ti bɔhi, bɛ ti bɔhi, bɛ ti o ti bɔhi tinzun nini bɔ ka bɛ mi Dagbaŋ, di niŋ ba alahiziba. Bɛ mi kaman Dagbaŋ bi mali ti takahi maa, ti ni je takahi maa. A yi kpe tuma ni a tum la n-je takahi tuma, di zuɣu a je binshɛɣu din yɛn niŋ ka di dihi Dagbamba vi. Di zuɣu sokam daa nini tiɣi. Ka ti mi naan lahi mali ninvuɣ shɛba ka bɛ mi naan baŋ n zuɣu ni maa ti bi che ka zabili ŋɔ kɔŋko n-nyɛ binshɛɣu din yɛn saɣim bɛ yili. Domi a yi zaŋ a ni yiɣisi ni a gbaai ba, ka yiɣisigu ni a gbaai ba, a ku nya ba. A zaŋ binyaɣili ni a doli ba, a ku nya ba. Amaa bɛ mali binshɛɣu din nyɛ doro bɛ ni. Ti yɛn zaŋ ka di nyaŋ din nyɛ dini, din nyɛ ti namda maa. A mi yi shɛba mi lala yi mi lala, to yi mi lala maa, Naawuni ni niŋ o yiko ka ti laɣim zuŋɔ ŋɔ. N puhiri n yab dan n dan yaa Naawuni o ni kpahim kpahim ti nyɛli maa. N daa ti yɛri bi shɛba, n daa kpɛm na ka sokam zaa yi ti zani. Ka ti chaŋ ti ʒini, ka m bɔhi ba, Yi bɔzuɣu ka yi yi ti zani? Dama a lihi bɛ laɣiŋgu maa ni ninkura yaɣiya ban kul nyɛ m banim taba, ka bɔzuɣu ka yi yi ti zani? Di shɛba daa baŋ ma yɛli, Ka mani ŋun ʒiya ŋɔ ka yi yi ti zani maa, kuɣ shɛli ni ʒiya maa zuɣu ka yi yi ti zani, domin ti zaa Naawuni sama yiko, ti zaa tooi ʒini di ni. Di zuɣu ti ni tiri jilima maa, kuɣusi maa jilima maa. A yi tuli, a yi niŋ binshɛɣukam saɣim li, a saɣim amaŋmaŋa. Di zuɣu hali ti yi ʒini ŋ-ŋɔ ka ti zaa gbaya ka di bi tu ti ni ti, ka di bi taai a suhu, a ni tooi lihi kuɣusi maa zuɣu. Ka sala n labina biɛɣuni man di bi yuli ŋɔ ka di beni pa shɛli biɛɣuni binshɛɣu ka n niŋ ka a gba yuli ka so bi yuli ka di lan tooi bi chɛ n-taai ka di tum antumtiri maa. Dinzuɣu nyin ni bi bɔri shɛli ka yɛn ni di kuli bi boli Dagbaŋ yɛn ni lu n-wurim din lu n-wurim ma domin nyin je bini maa zuɣu maa. Tɛhim ni biɛɣuni a gba sa m-bɔri binshɛɣu ka so gba je li ka lala di lan gba niŋ la ka Dagbaŋ lu n-wurim. Ka Dagbaŋ yi lu n-wurim ti ni tooi lan beni. Yɛma ti baŋdiba yɛli zuliya shɛli din kuli galisi zaa Ghana nyɛla Kambonsi zuliya. Din paya nyɛla Dagbamba. A yɛn kalisi di daam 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 ti ni paya. Yi kpahim lala, amaa ti ni di laɣisi ŋɔ. Di zuɣu n tɛhi ti laɣim ŋɔ n yɛli ni Naawuni m-mali li zali maa. Ti mi ni ti yi yi kpe, niriba ni bɔhi, di zuɣu ka ti kana ti kari niriba maa, niriba ni bɔhi baŋ wula ka bɛ yɛli, boli ka bɛ yɛli, ka gba chaŋ ti bo bɛ ni yɛn niŋ shɛm n-taɣi ti li. Yi chɛ ka niriba ŋɔ naŋgbaŋ yɛn di bi viɛla. Amaa ti zaa yi ʒini, yi ban ʒini ŋɔ yi ʒini n-gbaai yɛtɔɣa ka n dan yaa naa zaŋ o napɔŋ n-noosi ŋɔ, ban ʒini duu ŋɔ ni yɛtɔɣa ka n yɛn mali tum tuma. Ti gba gomnanti dini ka ti yɛn doli. Din chaŋ ti gomnanti yi yina ti bi baŋ o ni gbaari shɛli maa. Yi zaa yi ʒina, yi ban ʒiya ŋɔ, yi mi nyɛ Dagbaŋ maa. Dagbaŋ n-ʒiya ŋɔ maa kuli kpuɣi n yab Tɔlina tiŋgbaŋ tariga hali ni n yab bee ni Togo polo maa. Din zaa n-ʒiya ŋɔ maa, zuŋɔ zuŋɔ n yɛli yɛtɔɣa.